Bang, dulunyo pernah lo Bang mandanga PT Melia tu, Bang? PT apo? PT Melia, Bang. Melia, di ma tu, Kak? PT Melia Sejahtera, Bang. Entah ya, Kak, ndak tahu lah, Kak. Ndak pernah, Bang? Ndak. Awak pernah danga PT MP, PT Mutaragam. Oh, jadi emang nak kalau PT Melia tu, inyo babentuk komunitas lo ya, Bang? Babentuk komunitas, sudah tu awak karajo ndak lo ditargetkan di situ, Bang, kan? Jadi, baru itu awak punyo bisnis pribadi dek Bang, kan? Contohnyo Abang kan kalau TikTok kan untuak nambah-nambah penghasilan. Iya. Contohnyo Mega tu penghasilan yo lo, Bang, nambah-nambah balanjo. Tu bisa dikarajoan karajo utamo sajo. Udah itu, Kak. Alhamdulillah, kadang sahari tu dak manak do, awak bayia 200, kadang 500 sahari tu, sahari gitu. Lumayan tu, Kak, nak. Lumayan lah. Ado, Bang, WA, Bang? WA lah ya, Kak. Ha, ndak ado, Bang. Saya bisa sharing-sharing ya, Kak. Saya sharing tentang Abang TikTok kan. Iya. Mano tahu, Bang, ado lo kan. Ado lo minat situ, Kak. Minat lo suko gitu kan. Tadi awak caliak dari jauah, sangko mode adiak si Loli kan. Oh. Dah, soalnyo rancaknyo samo mode Loli, Pak. Ya Allah, Bang, Bang pandai mano? Iya. Kan awak. Iya. Dak, dia simpan lah WA awak, Bang. Bara ya, Kak? Konten ko, Kak? Buliah masuakan ka TikTok ko, Kak? Tu ya, Bang. Sagan lo sana ya, Bang. Buliah di apo, Kak? Oh, boleh ya. Di apo kan, dimasuakan ka TikTok? Boleh. Itu jadi artis TikTok lo kami ni, Bang. Artis TikTok lo kami. Di. Mantap. Oke, sanak, kito di GOR kini, sanak. Banyak lo kawan-kawan ni, Bang. Ko viral lo, Kak. Eh, viral lo, beko kan. Jan lupo like, sanak, Bang Suhu ko, sanak.